Osman Bey'i ben internetten araştırarak buldum. Uzun süre devam eden sağlık sorunlarının korku sebebiyle cesaret edemiyordum yani bir doktora gitmeyi. İnternet üzerinden Osman Bey'i araştırarak doktor atak listesinden buldum ve kendisiyle bir görüşme sağladık. Bu vesileyle tanışmış olduk. Şikayetim uzun süre burun tıkanıklığı, burunda bir kemik eğriliği vardı benim. Haliyle burnumda tıkanıklık vardı. Daha önceki kulak burun boğaz doktorları acil ameliyat olmam gerektiğini söylemişti ama ben çok öteledim. Artık bir noktadan sonra ameliyat olmam gerektiğine karar verdim. Bunun için de araştırma yaptım. Yine aynı şekilde burundan nefes alamadığım için ciddi anlamda bir horlama ve uyku apnesi gelişti. Bu vesileyle Osman Hoca'ya geldik. Osman Bey'le ilk tanıştığımızda direkt olarak burun, boğaz bölgesine müdahale edilmesi gerektiğini söyledi. Çok güzel açıkladı bunu bize. Burun cerrahisi, uyku apnesi, burundaki eğrilik deviyasyon, işte septoplasti. İlave olarak ben rinoplasti de istedim. Bu şekilde bu ameliyatların tamamını olduk. 14. günümdeyim. Burun ameliyatını açıkçası hiç hissetmedim. Ben bütün ameliyatlara hepsinin beraber oldum çünkü. Burun ameliyatını bu süreçte hiç hissetmedim. Herhangi bir ağrı, hatta ödem bile oluşmadı. Boğaz kısmında ilk 4 gün biraz zorlandım. 8. güne doğru iyileşmeye başladım ve 10. günde ağrılarım kayboldu. Oldukça güzel, uyku kalitem çok hızlı reaksiyon ve zaten ben ameliyat olmadan önce uyuyamıyordum. Akşam geceleri saat 3 gibi uyuyup 6 gibi geri kalkıyordum çünkü ciddi bir yorgunlukla uyanıyordum. Ameliyat olduktan sonra yani ilk 2 gün tabii ameliyatın etkisiyle pek uyuyamadım ama özellikle şu an akşam gece 12'de yatıp sabah 8'de deliksiz bir şekilde uyuyorum. Sabah 8'de uyanıyorum. Tabii ki şu an hem burnumdan nefes alıyorum, burun şaşkınlığı çok yaşadım. Çok rahat nefes alabiliyorum. Bir de burnumun şeklinden ötürü ciddi bir özgüven var. Arkadaşlarımın arasına katılmak, iş yerine gitmek konusunda sabırsızlanıyorum diyelim. Yani beklenti içerisinde gitmedim açıkçası. Beklenti, Osman Hoca sağ olsun beklentiyi oluşturdu. Uyku kaliten artacak. Burundan nefes almanın ne demek olduğunu göreceksin demişti. Bunların tamamı gerçekleşti. Gerçekten şu an bile uyku kalitem çok iyi ve burundan nefes almak çok keyifli. Kesinlikle %100.